сап сулығызым дайар бұйрыса. Айталқын еженің салонына тәрең ғашып білдіреуіз. Мен дұшындай ұсауынға бөл берісті. Айкерде оқуым деген қыздар болса, айталқын жеген айрылмыздар. Айвай, соның құл бүрітеді. Сынан қызымден макияжын, чәчен жазаған әжері келетінде чоң рахмат. Кәқтылысы, Альфия? Са, подарка салып тұрда. Қандай! Мұны көрсіпейт алата. Сұрасын ба? Құрсіпейт. Аға чен, сен ойлан. Не ұлшын мүмкін? Не де ойлайсын? Велосипед можно? Велосипед албадым, чому по велосипеду дадут? Не-не. Не-не. Не! Иди на рок. Я осы даярлық бар башталды, бұрыса. Ұшыл ресторанда. Әр бір адам машины сон. Арфия 5 жашта кішіне сұқтықты. Сауып сон ұлтын кетіп тұзап берген. Жекеуізге чоң рахмат. Аккаунттың қалдырып кетем. Қатталып жазып көріңіздер. Тойдылыр жақшылықтар болса, үшін жазатсаңыздарым. Ай-ай, соның көрді өткен.